Ia, tatou polokalame i lenei afiafi, ia, lena, ia, o tatou fautuaga lava lena na e momoli atu i luga i ngā, le faaiuiuga, fai mai ia mau le toovae, ia, aua e taofi eseese le atunuu. Ia, le mea lea, Samoa e, ia, alo maia i le tatou vaofilifili o lenei afiafi, ia, o lea ua fiafia e faatalofa, ia, ma ofo alofa o lea ua tatou feiloai, ia, ma toeaina matutua foi o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, le mea lea, ia, faatalofa atu i lau fetalaiga Alofipo, aemaise o toeaina matua Vaipuaa, ia, aemaise o lau fetalaiga, ia, i le igoa matua Tuipea, malo soifua manuia i lenei afiafi. Malo, ia. Malo, tau foi faamalo. Talofa. Ia, ia le alii, malo, o lo o maua pea le soifua manuia. Ia, talitonu o le a ou faatulima e faafeiloai i le paia o Samoa i lenei afiafi, ia, ona papaaveloa ai lea o le tatou polokalame i le ava tele ma le faaaloalo. Ia, e talitonu, ia, ua tata i lalolama foi e le tautai sa tu i le faiga, ia, ua maea ma le manuia, ua tautai ae ma le manuia, ia faiva o Samoa na faasou ai i lenei aso. Ia, mapu ale lea i le fale faasau, ia, lau tapuaiga mau Samoa, ia, ma mau i lima pona o lau afa faalogo, ia, e mamate ai malo, ia, aua e talitonu, ia, ua autonu le auau i vasa, ia, o le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua tatou toe laulua fesilafai ai i lenei afiafi i lona alofa, ia, ma lona agalelei. Ia, lenei la afiafi, ia, e faatulima ai so matou leo i ou paia Samoa, i latou uma o maua mai lou leo i lenei afiafi, ia, e ao ina faatalofa, ia, i outou paia faalagugata, ia, aemaise o outou malae filia, ia, aua le usoga a Tumua ma Pule, ia, pei ona i ai le malae i Fuifatu, o Vaituutuu, o Finao, Faletoi, o Vailoi Palauli, o Matia ma Tiaituau, ia, o malae na o le usoga a Pule, ia, a tatou omai foi i Tumua, ia, o Lalogafuafua, o Mulinuu ma Siupolataemo, ia, aemaise o Maauga ma Nuuausala, o Malie ma le Vaitoelau, ia, o malae taua na o Upolu, ia, aua itumalo taitasi, ia, aemaise foi o le Vaa o Fonoti, ia, ma Aiga i le Tai. Ia, ona sopo lea o le faatalofa i le motu i Salaia, ia, aua Faleutu Moeaau, o Fatulegaee, o Malotumau, ia, seia paia foi Laloifi, Fale Faasau, o le Fale o Mavaega, ia, seia paia lava o i le mea e fia ai mauga i Gagamoe, ia, tulou, tulou, tulouna lava outou paia Samoa i lenei afiafi, ia, aemaise foi o le Motusa i Manua, ia, aua le Maota i Malaetele e afio ai le Tuimanua, ia, o sa le avea na o Samoa, ia, e tumau lava e oo i le faavavau. Ia, faatalofa foi lea i auauna totofi a le Atua, i lo outou faafale tuluia, o lo outou faafale le malu, ia, e faigata le galuega, ia, o le tau faaae o ni agaga aua le faatupuina o le moemoe o le Malo o le Atua, ia, i lea paega ma lea paega, malo le onosai, ia, malo foi le fitaituga i ai, ia, i tiute faale-Atua ua valaauina ai outou. Ia, o tama matutua ma tina matutua, ia, o le ao sinasina na seia oo lava i le ulu pauli, ia, e faatalofa lau polokalame i lenei afiafi, ia, i le ava tele ma le faaaloalo. Ia, e talitonu o le a tatou papa aveloa, ia, aua le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, ae avatu lava le tuualalo Samoa e, ia, faifai malu o tatou faiva e pei ona fai atu, e le o i matou o ni faiaoga o le gagana Samoa, matou ua na ona faamaite, a o le tatou ato e fevailiai, aumai lo outou finagalo, avatu so matou manatu, tatou ave lena i uta. Ia, lenei afiafi, ia, e faatalofa faapitoa, ia, i tatou toeaiina matutua, ia, o i latou o lo o teua upu o Samoa, lea ua mafuta mai lenei afiafi. Ia, faatalofa i lo outou vaa se tolu, ia, i lenei afiafi, i le alofa o le Atua, malo le soifua manuia. Talofa. Ia lelei. Alo le fetalai Seao. Alo fetalai. O. Alo foi le tauakai ia te oulua ko ina matutua tatou polokalame. Ia lelei. Ia, o a mai le ngai ku o le. Malo le soifua. Alofa mai pua. Talofa. Malo le soifua e laulua. Ia, laga o matou o lea e mau kei sasa o le faamanatuina o le aso fanau o le tatou leitio o lona 25 tausaga. Ia, o lea la o ke fiafia faasoloatoa atu lava seia tau lava i le aso 8 lea e atoa i ai le 25 tausaga. Ia, ua leaga foi le mea ua tou mamao atu. Ia, se manu e inu sina tatou uaina. Ia e soia ia. Ia le alii. O le tatalo ia faitau pea manuia o le faifeau ma le faletua ma le aufaigaluega ona o le auaunaga mo Samoa. Mo. O lenei foi leitio e le tau faafulua o le fofoga o Samoa i Aukilani. Niu Sila o lea lava ua oo i so o se tuluiga o le lalolagi ua oo i ai lana auaunaga. Mo i lava. Ia, e tatalo pea i le Atua ia faaifo manu aua ia le leitio ma lana auaunaga, aua o auaunaga taua nei. Malie. Mo tatou i Samoa, ia, e le liliu atu ai i leitio, le liliu atu ai i o le fofoga o Samoa, a o nei atunuu tatou te i ai. Ese le taua o lenei auaunaga e pei e toe momoli ai tatou i o tatou aiga, o tatou nuu. O ni polokalame aoga tele. Ae le gata i lea, sili ona aoga mo le aumatutua. Leaga o lenei foi talutalu fou o matou, ma Seao, ia a o oulua Alofipo ma Vaipua, ia o leitio nei e aoga mo oulua, tagata matutua, ma le faaaloalo lava e sili ona aoga aua e toe manatua ai nai o tatou nuu i Samoa ma outou taimi. Ia leaga o matou ia o taimi o le kalukalu fou e, lea lava e oso lava le la e, e moi lava foi ua lavelavea i le tele o isi faafatiakamai, ia o lea lava e feausi lava ia le tupulaga i nei taimi. Malo alii le soifua. Malo, malo le soifua manuia. Malo foi le onosai. Vaai atu ngā koe magava ea atu i pea. Le afaina, le afaina. Malo, faafetai le tautua atunuu. Ia le alii. Malo le soifua manuia le toeaina matua, Vaipua. Malo le soifua maua, lau fetalaiga Seao. Ia le alii. Ma se uga foi tatou le feiloai. Mo. Ia, faafeiloai atu foi le fetalaiga ia Lofo ma fetalaiga ia Tuitea. Soifua manuia. Malo soifua ma le lagi e mama. Ia le O alii. pea lo lua soifua ma tatou ola e faaauau ai tatou polokalame i lenei foi afiafi. Malo le soifua maua. Ia. Ia le alii. Lava atu ia le tama matua ia Vaipua. Se upu foi o lenei aso, lenei afiafi. Ane le faafofoga O mai. lea asa le aula. Ia. Leaga o lea na aumai e Seao o lea lava i sasa o le faamanatuina o le 25 tausaga o le auaunaga a le leitio. Ia ou te tau manatu o se laolao lelei foi pe a faaavanoa, ia, pe a finagalo ai lau au tofa le o le tai o le soa i le tatou polokalame. Mo foi sina laolao e faamanatu ai nai le aumatutua foi o e sa latou toli ma tufi ma faasoa ia polokalame i totonu o lenei lava leitio, aemaise lava o le vaofilifili ma le ato fevailiai ia, ma isi taimi sa faaigoa ai, o isi igoa o le polokalame lava e tasi. Ia, na o se manatu faapena. Manaia. Manaia. Manaia foi. I le afaina. Ia, e tuu atu le avanoa ia outou toeaiina aua pei o lau fetalaiga Alofipo, ia aemaise foi o le fetalaiga foi ia Tuipea. Ia, pei o outou ia sa mafuta ma nai toeaiina ua fai i lagi le tuligasia, ua lalafo foi foe o le tautai. Ia, e pei ona i ai foi tatou polokalame i na vaitau. Ia, aemaise foi toeaiina ia Vaipua, aua e le misi foi le valaau mai o le toeaina o Vaipua i na foi taimi. Ia, ae tuu atu ia le avanoa lea Alofipo, ia, ia te oulua foi ma Tuipea, ia aemaise o le toeaina matua. Ia, e manatua ai foi nai toeaiina foi ua fai i lagi le tuligasia o i latou sa asa le gasu aua le tatou polokalame o le vaofilifili o Samoa. Ia, matou tapuai atu ma le agaga faaaloalo. Salo e i ai nisi o manaia foi le avanoa lea aua o lea ua faamanatu mai e se Ao o le Malo le o lea e galo foi a lea ua faamanatu mai e se Ao o le vaiaso lenei e tatau ona atoa i ai 25 tausaga le O le tautua lenei ualesi faasalalau. Ia, e tele foi nisi polokalame sa, aemaise o polokalame o le aganuu. Moi. Ia. Tu ma aga i fanua sa amata mai e tau manatua e le tau amataina o lenei leitio, ia ou te le i ai ae sa ka faalogologo lava foi i nisi o polokalame lea sa taua pea le suafa o le tamā ma le tulafale foi sa o Logo Silao, lea ou te tau manatua. Sa latou amataina nisi o polokalame o le foi masalo ai o faafofoga mai foi le tamā matua ia Logo mai Brisbane. Pei o latou ia sa taimua i polokalame faaalualu o le tatou tu ma le agaifanua. Ae o e galo ia te au po o le a se, o le a le suafa sa faaigoa ai ia polokalame. Ia i ai foi le isi tamalii le umoega lava sa faaauaua le polokalame ina ua malaga ia Logo Silao i Brisbane. Ae ua galo foi ia te au ia kalame sa i ai. Ia peitai, ae sa ta faalogologo foi i le faasoa a tamā o le atunuu o le taimi lea sa kalei na gau i nei mea o le aganuu ma faalogologo i le. Ae o le tamā matua ia Vaipua ua loa lona soifua i nei polokalame e amata mai ai polokalame sa i ai se taimi foi o fetalai mai a le fetalaiga ia Vaipua. Taimi o i ai Silao, ia, e i ai se tasi o tulafale ua galo ia te au lona suafa, sa fai aulotu i le EFKS i fea foi Dawson Road. Masalo foi e au te le o mailoa. Ae ina ua, o le 2009, 2009 na tafa ai le finagalo o le susuga i le faafeagaiga ia Ponifasio Maane. Ia lea na tapa ai le tatou tamā matua ia Tuaopepe Apelila, silafia uma i le atunuu. Ia. Ia. Le tamā foi ua fai i lagi le tuligasia i lena foi vaitau. Ia ou te manatua lava ina ua, a o le taimi lea o la e alu lau polokalame i le Samoa Times o le toe matimati lau aganuu. Ia ona alu alu foi lea i ai foi nai mea sa, nai faafitauli sa tuu ai. Ia ona le toe i ai se fesootaiga ma le leitio, peitai ina ua talosaga mai ia Tuaopepe i mea nei o polokalame. E tatau ona ou avanoa i se polokalame, ia taitai ia e le masani i nei mea e na o le tusitusi lava. Ia ona tafa loa lea o le finagalo o le toeaina matua ia Tuaopepe, o le a, o ia se polokalame. Ia, e faamatala pea aua o lea e faafofoga mai foi se tasi o tulafale sa i ai i le polokalame, ona fai mai lea o Tuaopepe ia te au, o le a amata le polokalame ina ua talosaga mai ia le Ponifasio ma Ane, ae e manaomia se isi e matou te toatolu. Pau lava le tulafale sa faatonu o lou mafaufau, o le fetalaiga ia Asiata, tofa ia Pouniu Lavea. Ia ona ou alu loa lea ma talanoa ma le tulafale, ia ona fiafia foi lea o le tulafale matou te faatasi i le, ia ona matou o loa lea fai le matou fonotaga i le maota o le toeaina. Ia matou, ia faatoa tuumuli ia le fetalaiga i le tofa le nofoa ia Tupuanai. Ona fai mai le toeaina e fia i ai ia le toeaina i le polokalame. Ia fai mai lea le toeaina, o le a se igoa? A o lau igoa lea la faaigoa ai, o le aoao malu manogi o le lolo. Ia ona matou talanoa loa lea ma fetalaiga ia Asiata, ia pule lava oe le toeaina aua o oe o polokalame. O le tausaga la lea e 2009 pe a sao lau matau, o le tausaga lea na amata ai polokalame, faaauau mai polokalame sa amata e Logo Silao ma nisi o tamā o le atunuu. Ia ona suia lea i le aoao malu manogi o le lolo e le toeaina matua ia Tuaopepe, matou i ai ma le fetalaiga ia Poniu, o le tofa ia Asiata Lavea, ia ma le fetalaiga ia Tupuanai Teo Matavui, ia ma le Maau, ia ma le toeaina matua o Tuaopepe. Amata loa lea o le matou polokalame sa faaigoa i le aoao malu manogi o le lolo. O le aso muamua foi lea e masani lava ia, o lea e alaala mai ia tama matua ia Vaipua. Le mafai ona misi le faasoa i lenei polokalame. Aluai, aluai le polokalame faamavae le tofa i le va i malae, fetalaiga ia Asiata. Ia ua na o matou e toatolu. Ia ona aluai, aluai, ia ua fai i lagi le tuligasia. Nai ou tama sa matou faatasi. Ali. Tofa i le afioga ia Tuaupepe Apelila Faumuina, ia faapea foi ia le tofa i le Foa ia Tupuanai, matou ia toatolu. Ia ona tuu ai lea o le polokalame ua le toe faia, ona sa tausaili foi nisi o tama o le atunuu e faaauau le polokalame. Ia o le vailiu la lea, ia o lea o le a tuu atu i le tofa le matua ia Tuipea, aua o le vailiu lea lea na matou feiloai ai. Ia o le faamalamalamaga lea o le polokalame, sa faaigoa o le aoao malu manogi e le lolo. Ma lou faaaloalo Tuipea. Ia, faafetai. Ou te, o lau alu atu i totonu o le polokalame, ona o le tusi a se tasi o tamalii o le atunuu na finagalo le faifeau ma lona faletua e faaaoga i le polokalame o alagaupu ma muagagana, le tusi o le Tofa Manusina. Ia, na aami mai lea o au e le faifeau ma le faletua ou te alu atu ona na saunoa lava i ai Tofaeono. Pe mafai ona ou alu atu e faataitai au i le faiga o alagaupu. Ia, na ou soona alu lava lea i ai e tusa ma le finagalo o le taimi lena o le toeaina e Taitaifono i le Ekalesia Katoliko Samoa i Malaeola, o Malaeola, o le saofaiga lea sa Taitaifono ai le afioga ia Tofaeono Tanuvasa Tavale. O ia lea o le tusitala o le tusi lea, se tasi o tusi o loo iloga i totonu o ia o le soifua aoaoina ma le soifua tapenapena ma le soifua matimati o le atunuu i so o se vaega. O se tasi o ana tusitusiga e taua o le Tofa Manusina. Ia, na aami lea o au e le faifeau ma le faletua pe mafai ona ou alu atu e faataitai ai. Ia, na ou alu ai lea. Na amata ai na faafofoga i nisi o mo mea o mea foi o faasalalauga a faapisinisi na ou faaleoina. Ia, soo ai lava ia lea ma le talosaga mai pe mafai ona ou alu atu e faataitai i le tusi lea. Ia na ou alu atu ai lea fai. Ia, o le faitauina la o maua Tofaeono e tusa o le tusi o le Tofa Manusina. Na sosoo ai ma le aami ane ai o au ou te alu atu. Pe mafai ona ou alu atu ma te galulue ma lofo i le polokalame lea. Ia, ou te iloa foi la o lofo na faaigoaina le tusi ma le polokalame i le vaofilifili. Ia ona ou alu atu ai lea ma lou gatete tele ma lou fefe. Ae na ou toa ona o toeaiina sa faasoa atu i le polokalame. O le toeaina o Leilua Tevaga Kose, o le toeaina o Vaipua, lea o loo tatou faatasi nei, o le toeaina o Seiuli, o le toeaina o Mapusua, lea lava foi o loo fai ma agai mai, o le toeaina o Fuataga, Tologataua. E pai o toeaina ia a faasoa atu i le polokalame, e ana ou faapea loa lea, o ia lea ua manaia le vaoutuutu lea ua ou tu ai. Lea ua ou tu i le mea o loo i ai toeaina ia. Ia, o lou fiafia lena i le polokalame. Ma agai ai loa lou mafaufau i totonu o le mea nei o le aganuu. A o lou a iloa na i ai. Ia, o nai iloa foi ai e masani lava e. Ia, ae na fatufatu lava i lau faalogologo i ia toeaiina. Tele i foi ia o le sao Leilua ma le toeaina o Tanuvasa Tavale i lou olaga faale-matai. E tele mea na ou aoaoina, o mea foi na ou aoaoina mai i le taimi o ou i ai i le saofaiga i Malaeola ma le tofiga na i ai, ia o i ina ou te le i faatau mooia na avanoa. Na ou faitau lelei ma ou matau lelei, a faasoa, a faatau, a vevesi, a luga, lalo, a toafilemu, o mea uma na na ou taofiofia ma ou aoao mai ai i nei tamalii ma failauga o le atunuu. Ia, o lou taimi lena na sosoo loa lea, ma talatalanoa ma Alofapo ua faifai lava na o maua i lena taimi. Ia, faifai ua te ua tulai mai se tasi o au uo, o lau uo o le tofa ia Levaopolo Paleti. O Levaopolo na ou iloa mai i le susuga i le si au uo lea ua faifeau i le taimi nei, o le Aliifano Siaki a Vaa. O le ekalesia lena o le Maaola, ua avea nei ma faifeau. A o ia lea na ou masani ai ia, ae te i ua mamafuta ane ma le vao. E leai o le tagata na ou iloa mai a o ou laitiiti. A lana pupula la e tau faafefe ou te le i, la e le i uma. Ae na o tele foi o le mea na ou aoaoina mai lea foi tamalii. Ia, se o le featofaiga o le faasoa i luga lalo, e le, e a foi, o ina foi na ou taofiofi ai nisi mea lelei. O le olaga ma le uiga o Samoa, masalo ai o le matagofie lea. O le matagofie lea o fuafuaga a le Alii e matalasi. Tasi le Atua e matalasi ona faiva, e faapena foi le aganuu e malamalama ma taofi eseese tagata. O le tele lea o mea na ou aoaoina mai i tamā nei. O lea lava e soifua mai Vaipuaa, o le toe tagata lea ou te iloa, ia, ma le toeaina o Tologataua ma le toeaina o a foi lea o Mapusua. O Mapusua, ia, o Mapusua foi e kasi lava lau faalogologo i le faasoa a le tagata e tele lana tofa. Na ona pipii sao mai lava i le mea lea, aumai lona manatu, mei. E le le i tua ma le a lana faasoa ma lona talitonuga, ia, ona solomuli lea. E ese foi le malie o aga lea foi tamalii o le atunuu. Ia, o nisi tulaga i galuega ma mafutaga faapotopotoga sa auai ina, na ou matamata ai ma ou faalogologo i le toatele. Ia, e pei o le taua lea o le nei auaunaga a le vaofilifili ma le talitonuga lava o le faifeau ma lona faletua ia aoga le auaunaga. Mo le vaofilifili a ia, a tasi se matai, tasi se taulealea, tasi se tamalii, tasi se augafaapae, tasi se faletua, tasi se tausi e aoga i ai se upu a le vaofilifili, viia le Alii. Ioe, aua e le pei lava o mea uma, e tatou te le mafai ona fuli atoa le lalolagi i le taimi e tasi, ae fatufatu malie le titi o le filosofia lea a Samoa. Ia, o le a taita lea faasoa i le taua o le polokalame a le tatou leitio, ia, aemaise o le vaega o le aganuu ua tatou i ai nei i lenei taimi. A tilotilo foi i upega tafailagi, o le toatele o le faasoa a le atunuu o lo o i ai. Ia, o le taita lea faasoa e Alo. No, lau fetalai, lau fetalaiga Tupea. O le isi vaega se Ao o le Malo, o lea foi e faafofoga mai le tama matua ia Vaipuaa. O le tausaga e 2013 o le tausaga lea na ae ai se tofa i le afioga ia Tuaopepe ma le fetalaiga ia Tupuanai, na ia saunia se tusi o aganuu mo mea o faalupega e tuu i ai faalupega ma nisi o talatuu o le atunuu, ma nisi foi o nai upu e aoga mo le tupulaga. Ona faaigoa ai lea o le matou tusi lea pei ona outou silasila mai, o le vao filifili o Samoa. Le tusi la lea na tusia e afioga ia Tuaopepe ia ma Tupuanai, ia ma lou tagata o lea o lo o faatau i le leitio, A o lea e i ai nai tusi i Melbourne pe a faapea e manao ai, o lo o aofia i ai ia faalupega. O le tausaga la e 2013, tausaga lea na tala aloaia ai le matou tusi. Ia na i ai uma nai tamalii o le atunuu ua fai i lagi le tuligasia. Ia o le tusi la lea o lo o maua i le leitio, lea foi e maua i Melbourne i Melton South, ia le tusi lea. Pe a faapea e i ai se tasi o faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia e pei o nai vaega ia, ua pei foi o fetalai le igoa matua ia Tuipea, ua avatu foi se faamatalaga ia te au, ona o lea ua tatou i ai i le vaitau e pei ona fetalai ia se Ao o le Malo, ia o le vaiaso lenei o lo o sauniuni atu e atoa i ai le 25 tausaga o le tatou leitio faasalalau, ia aemaise o tatou polokalame na amata mai na ua saunia e le tamā matua ia Silao ma nisi o tamalii o le atunuu. Ia, faapea foi ina ua oo mai i matou foi taimi, a o malu ma nogi le lolo, ia oo mai foi i le vaitaimi foi o le fetalaiga ia Saleaula ia Levao fai i lagi le tuligasia ma le tofa matua ia Tuipea ma nisi o tamalii o le atunuu, e le ua faaigoaina o le vao filifili o Samoa, seia oo mai, ia, o lea ua tatou faatasi ma le tofa toeaina matua ia Vaipua, loa lana tautua i le atunuu, le gata i le faasoa i le taimi muamua, ia o lea ua valaauina e tuutuu mai lona tauau se i vaeane le faafofoga mai a le atunuu i le tatou polokalame. Ia lea ua talia ma le fiafia, lea foi ua silasila mai le mamalu o le atunuu i le tofa ia Vaipua, le toeaina matua o le tatou polokalame. Vaipua ma le faaaloalo. Lau fetalai. Faafetai. Malo fetalai Fofo. Foi ua maea fetalai fetalaiga ia Tuipea. Ma e moni lelei lava o lenei foi afiafi, ia pe tele lava upu o lenei afiafi, ia ma e tatau ai. A o lea ua fetalai fetalaiga ia Seao, ia o le vaiaso lenei o le vaiaso o lo o faamamafa i le aso fanau o le leitio. Ia, moni lava lou fofo ma Tuipea. Ua leva ona ou taumulimuli i polokalame a le leitio o le aganuu. Mai ai taimi o Silao, toeaiina na sa i ai, faasolosolo mai ai lava, seia oo mai lava i le taimi o le toeaina o Toaopepe, ia ma Tupuanai, ia Lofifo, ia faasolo mai ai lava ma Tuipea. O le sa leai sou manatu e valaauina au i le polokalame. Sa lilo ia te au lea mea. Sa ou fiafia lava au ou te faasoa. Ae peitai ina ua valaau mai ia Lofifo, ia, e manatua lava e lou loto le finagalo o le Atua. O au toetoe ae faatolu lava ona tuu le gutu o le tuugamau. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ae na ou mafaufau i lou valaauina, na ou valaau mai lou fofo, ona ou faapea lea, ai o le mea lea ua toe foai mai ai e le Alii lou ola, ua i ai ni feau aoga ou te aoga ai. Lea la ua ou iloa la, o lou valaauina lea mai le Atua. Valaau mai lou fofo ou te le i suesuea po o le a le faagasologa o le polokalame. I ou alu ma lou mautinoa i le polokalame. Ae pe fia foi sou totogi aua o le mea lenei, o le aganuu, o measina ia a le tulafale e tausi. E le mafai, le mafai ona puaina atu i fafo. Aua e te puipui mo lou matai. Ia, sa ou faamatala ai ia Lofifo le tele o tulafale o le matou nuu atamamai. Ae na o lava i le tuugamau ma le oa ma le tamaoaiga e oo lava i a latou fanau, o lipiola. Lona uiga e le o faasoa. Ia ona ou talanoa lava lea ia Lofifo, o au a ou tago e fai se mea, e tuu atoa i ai lou poto ma lou atamai ma lou malosi. A ou tago foi e fai se mea, O te le tago e fai e sue ai ni au mea, a ia aoga se mea o te faia mo nisi tagata. Ia lea la ua faapena ona faaauauina. A o au e le o se tagata foi e pei ona malie le fetalaiga a Tuipea. E le o au se tagata o le aganuu. Ae na avea lou auai i le faleula i le 3 tausaga, o i ina na matua faatumu i ina ai au lou fiafia i le aganuu. Ia, na e pei ona outou faafofoga mai a ou laulau atu nei, ailoga o toe i ai se isi o le faleula o soifua mai i lenei taimi. Ua lau vaai ai toeaiina i aso na o le matua matutua po o le 70 agai i luga. Ou te le o toe iloa po o i ai se isi o le faleula o toe soifua mai i lenei taimi. Sa ma faatasi ai foi ma toeaiina lea ua tuumalo o Leilua. Sa fesoasoani ai foi Leilua i le faleula. Pei o i ina na ma masani mai ai ma Leilua, tamalii aoga o le atunuu. E lea la ua oo mai i nei taimi, ia, pei o se mea sumalie le faatalitali i polokalame. Ia aoga se mea tau maua, ia ka alu i le tugamau, a la ua masua atu ia ola fiafia ai nisi. Ia, mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai Lofo i lou amanaia foi i si ou tamai toeaina. Ia, atonu e le misi le po ma le tatou polokalame, aso lua. A uma loa le tatou polokalame, o vili faafetai mai ia toeaiina ma lou mafaufau. O le upu moni ae le o se tala e avane ai lau tala. E pei se faaoso fiafia ia te au foi lea e tupu ma ka faaoso ai lota fiafia e galue i le polokalame. Ia, lea la ua tatou i ai i lenei afiafi. Ia, faafetai Lofo, faafetai Tuipea, faafetai Seao. Ia, ia aoga se tatou taumafaiga ina ia manuia ai foi nisi o le atunuu aemaise nai fanau o Lalovaoa. Ia, ae faamanuia ia i le aufaigaluega a le polokalame a le leitio, mai le faatonu ma le faletua, ia faapea foi le alii pule. Ia, o le faamatalaga i le Aso Toeaina, manuia le tatou afiafi. Malo, ae le i tuu atu le avanoa i le toeaina matua, e avatu foi le avanoa ia Seao o le Malo i le taimi foi o lona taunuu mai. Malie. Ae taunuu mai Seao o i ai le fetalaiga ia Levao, ia, lea ua faaauau lava foi le tatou polokalame. Seao, ia le avanoa i lau tofa. Leaga o lea ua maliu mai foi le fetalaiga ia Seao, ia pei o ia lea lea ua taiulu i le tatou polokalame, o ia ua taitai i le tatou polokalame o le Vaofilifili, ona o ia o lo o faatautaia mai le leitio le tatou polokalame. Seao, ma le faaaloalo, ae le i tuu atu le avanoa i tatou tama se mataupu o le a tatou talanoaina i lenei afiafi. Ia, viia le Alii. Ia, faafetai foi mo le avanoa. Ia, o au ia, ia, e vave a. O au ia sa tafaofao ai i tua i o ma faifai solaga ia o mea pepelo foi ngai mea o ke alu ai. Ia, ae faafetai i le alofa o le Atua. Ia, ua aumai foi se avanoa e talatala ai foi se iloa, e le iloa uma ni mea o Samoa. Ia, ae o se mea ua tau iloa. Ia, e faasoa atu foi atonu e ai se isi e manuia ai. Ia, viia le Atua. Na ou sau la i totonu. Ia, o la e i ai le toeaina o le vao, e le i lalafo na foe a le tautai. Ou te iloa pe a ma le 6 masina pe o le 7 na talu na galulue ma le vao, ia, ae maliu loa le toeaina, faafuasei lava. Ae le galo ia au le tala a le vao na fai mai ia au. O ke sau talanoa, ua fai mai ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua. O ke sau la i le aso e sosoo ai, ina ua uma ona vili aku, e ma te talanoa ma le vao. O lea o le a sauni mo le polokalame lea o le Vaofilifili. Ae fai mai le tala a le vao ia au, fai mai, Seao, na e savali se umuloa i Samoa i aso. Au fai atu i le toeaina, ai, e leai, pau lava la umu na gata ai lau fai umu, e o tama'i umu foi na e le o ni umuloa. Ae aka lea o le toeaina ma feakai i lena aso. E le galo foi ia le toeaina foi ma lana faatofalaiga. E tele foi nai mea na aoaoina mai ai i le toeaina foi ia Levao. Aua e le i umi se taimi. A o le mea lea na ou fesili ai ia Levao po o le a sona ia manatu i le mea lea o le fatuai upu. Ae fai mai tamaloa Levao, tago e aumai le upu e tasi, na tago laia le oomi, na tikiga lava le upu vaeatu foi le faafofoga a Samoa, Gaee mai loa laia lea ua fa leo. Ia o le fa foi la lena o upu ua maua i le upu e tasi. E le galo ia te au le toeaina o le vao. Ia, ae viia le Atua, ia ona o le maua foi o le avanoa, ia e faasoa ai foi i luga o lenei polokalame. Ona ou taumulimuli mai lava i le vaofilifili faatoa ou taunuu mai na i luga nei i Aukilagi i le 2014. Na amata ai lava o le fai atu lava o alagaupu foi lea a Tuipea o tago tusitusi i lalo. Amatamata faapena lau faalogo foi lea, taimi o le vaofilifili o tatau ona tusitusi uma i lalo. Ia e viia le Atua ia ona o le taumafai foi, ia e vaivai ia ae faamoemoe ai i le Atua mea uma. Ia pei la ona i ai lenei afiafi, ia faafetai foi, ia o lea ua tatou mafuta ma outou toeaiina matutua. Ia, o le tau aoao mai ai ni nai mea foi mo si ou faatauvaa. Ia, viia le Atua i lenei afiafi i le ava tele ma le faaaloalo. O le isi foi vaega taua ua ou toe manatua, i le vaitaimi lena, o le polokalame sa fai po Aso Faraile. Ie. E manatua e Vaipuaa, amata i le po o le Aso Faraile. Manatua o le po o le Aso Faraile, o po ia e amata ai ia lakapi foi le Super 12, amata i le Super 12. A o le au la le toeaina o tua o Pepe, o lana au foi lele o le Crusader. Ia, e kei lea ua matou talanoa ma le toeaina, alofa po ma tuanai, ai, pe ua tau ea na sui le aso, o au e le tau, e le tau na misi ia te au ia lau au e lana taalo, e taalo le weekend. Na ala ai, na ala ai, ona tuu mai loa i le aso lua. Pe a la i ai le aso lua, ona o le finagalo o tua o Pepe, leaga o aga lakapi e fai i le aso Faraile. Fiafia le toeaina lakapi. Oi le aso Kofi, pe a le aso Kofi ea. Lea la e i ai le aso lua lea, o le aso lua lea, na faavae e le toeaina e fai ai le polokalame, ona o le weekend, o aso ia o lakapi. Fai mai foi le toeaina ia te au, leai lava ma se isi e fia faalogologo mai i le polokalame, leaga o lea e matamata lakapi. Ia pei o le ala lena na ala ai na lea e, o le pine faamau lena, o le mea na mafua ai na sui mai ai si toeaina i le aso lua. Leaga o aga lakapi e fai i le aso Kofi ma le aso Faraile. Talofa. Ia e pei o nai vaega na o lea ua ou manatua foi le fautuaga a le vao ia te au. Fai mai le vao ia te au. Ou te le o malamalama po o le a le mea e a e alu e tu lou tootoo i Vaituutuu. A la ua fai mai ia Mataisaleaula. Ae ou te le i soaina le le a foi le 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 vaaiga le le itu tolu o Sagaga ma Faleata. A lea e te tu lou tootoo i Vaituutuu. A alu e soa ia ia le vai la i Vaituutuu e aua te alu fua e soa tua masani. E se vai Soa Vaituutuu. Fautuaga nofo ma mafaufau. Ae pe sao ea. E sao ea koe. E vai, fai mai koe. E vai le tele o tatou malae la i tua i tua i Fanua, tele tatou igoa o tatou maota ma laoa ma le tatou Vaituutuu. Ae la ku o ku Vaituutuu ae fai mai ae fai mai o le vai o le Tuiatua. Ia, e pei o nai mea e manatua ai nai toeaiina. Ei. E pe me o nai mea e manatua ai nai toeaiina, ou te manatua foi si toeaina o Leilua, tasi lea toeaina e ai toeaiina matua e vili atu ma faasoa, e avatu le fautuaga i le polokalame. A o le mea e pei sili ai ona ou manatua i le toeaina na ula mai ia te au, fai mai, mai manatua le mea na alu atu ai le aula i o. E leai o la na foi o tofiga la ta te faitau atu ai tofiga mai le toeaina ia te au. Na ala na alu atu i o ia le aula ua ita ea le puga. E pei o nai mea foi ia o nai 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 saunoaga ma nai tala a nai toeaiina. Ia, ia, Ta te manatua ai pea, ta te manatua ai o tala lava o e faamalie, ae ae la e i ai mea e faamaumauga. Ia e pei o nai mea ia lea ua tatou talanoa malo foi faafetai i le fetalaiga ia Seao o faamanatu mai ia 25 tausaga o le tatou leitio. Ia ma le faaaloalo, Vaipuaa. Ia le alii. Ia, malo, faafetai. O le tatou see atu i le tatou polokalame masani, ia, a o faafofoga foi le atunuu ma tapena mai sau faasoa i tatou polokalame i lenei afiafi. O alagaupu ia e lua, ou te manatu pei e ua pasia foi i le faalogologo. Ae i ai nisi e le o malamalama i le mafuaaga na maua ai. Aua e pei e tolu vaega o le mea lea o le alagaupu. O le vaega muamua, o le mea na mafua ai le alagaupu. O le vaega lona lua, o le uiga. O le uiga na maua ai le alagaupu. Ma le vaega lona tolu, o lona faaaogaina. O le itu pito sili la lea na taua i le mea o le alagaupu. O lona faaaogaina ia sao lona faaaogaina. Ia aua o le tele ake le talavale foi i finagalo ma mamalu o le atunuu. Aua o nisi failauga, ua alu faasolo atoa foi lena le ua tiga na faalogo atu ai tetele la alagaupu la e lafo i le taimi. Sese, ae fai lava. Ia, ona pei ua malie foi na le i isi failauga. Pei o le tele o alagaupu e ave i se lauga, o le manaia lena o se lauga. Ae le iloa, o la e nunumi ai i totonu ma mea sese. E pei la o le aoga foi lea o le tatou faasoa i mea o alagaupu. Pei o lea foi e aumai e Tuitea i lana polokalame. O le tatou faaaogaina tonu i le mea e tatau ona faaaoga i ai. Ae le o le sii i le maliu, ae ave ai le alagaupu o la e fai i le saofai. Ia pe sii i le saofai, a la ua ave atu ai tulou galalaga. Pe ko ngā mea ngā faapena ua mafi ai le atunuu, ae atonu e aoga si a tatou pei o le upu o lea foi fai e aoga le taulogologo ma le faamanatu. Ia, e maua ai nisi mea e tele. O le alagaupu muamua, o le a le mea na mafua ai ua tali i lagi se vai o Aopo. Ua tali i lagi le vai o Aopo. Ia, ma loe alagaupu lona lua, lea sa aumai i le faasoa polokalame a Tuipea, ua oia le vao i Fagalele. Ua oia le vao i Fagalele. Ua tasi lea mau na aumai e Tuipea. Tasalu mai le Tuimanua, ai lava se aulelei o teine ia e taua atu. Ia ae sau, faapea ai ni teine ae vaai atu o galaau mea la e moe. O ifilele ma tamagu e igoa o laau ia. Ia, ita ai loa ma le Tuimanua koe keva. Ae i ai la ma isi maumauga e pei o le ala avatu lea foi le atonu o na e silafia e Tuipea. Ia, ona e pei lava ona malie i le tatou po, e talalasi le atunuu. E tele lava mau a le atunuu, ae aoga foi le tele o mau. Ia, e maua ai manatu ma maua ai mea sili mo le agai i luma. Ia, pei o le nai alagaupu na, ia, tatou faasoa i ai aua ua tele le taimi lea ua alu ua le o toe atoa se itula o le tatou polokalame. O le alagaupu muamua, ua tali i lagi le vai o Aopo. Ia taatia ia le mea foi lea na alu ai Tagaloa ma le ma mea e lua i Aopo. O le tala malamalama lena tala. O le a le mea e manao ai Aopo, tuu ma latou. A o le mea e totoe, ia ave ma le aiga o lona toalua i le nuu o le toeaina lena o le fofo. Ia, pei o le mea lena, ae ma le o ia i le vao i Fagalele. Ia se i aumai se manatu o se ao, po o fea le mea e i ai lea mea e tau o Fagalele. Ia, o le faaaliga lea ma le faaaloalo. Ia le alii. Malo. Oh. A koe le o koe mamao foi ae kala le tatou laina aua o lea ua faasoa mai foi le tulu i upu ia lea ua mai e toeaiina. O ia le vao i Fagalele, tali i lagi le vai o Aopo. A. Ia. Manaia. Ia, koe kuaka i le iva. Ka lea ua kala tatou laina. A, pe a lua finagalo ai Tupea ma Ia, Tufupo. manaia. Ma foi lea tatou faasoa mulimuli ai. Ia, ua kala le tatou laina i lenei afiafi. Ia, 377 1593, ia le numera e te valaau mai ai. Ia, i tatou upu na ua mai e toeaina matua. Ia, aua lenei afiafi o le oia o le vao i Fagalele, ia, ma le tali i lagi vai o Aopo. Ia, o le upu lea na ou faasoa muamua ai foi. Le upu lea o le oia o le vao i Fagalele. Ia, e pei o le mau lava lena lea na faamatala mai nei e toeaina. O le ka ifo o laau, ia, vifo i luma, ia, ua pea se kama o ai foi, o Tuimanua ia e sau ai ia ni tenge, ia ae sau o le pau ma le ifilele la e ka ifo i ai. Ia, ua e, o le tala o le mea e, na ave mai foi tala o le alo o le Tuimanua, na alu i ai tama o Moso. Ia, o le ala na makemake ai foi, ua tusa e pei o le makemakega lea a Moso ma le tamalo. Ia le i lagilagilagi solo foi lea pei ona ou pei ona ou tautala ai foi i le isi aso. A lea ua i ai le tatou valaau. Ia. Ia, talofa le tatou valaau, maua lou avanoa. Talofa. Ia, malo le soifua manuia, o ai lea e saunoa? Ia, o le Gafa. Ia, maua lou avanoa le Gafa, ia, ua sou finagalo le tatou polokalame i lenei afiafi. Ua maua se manatu e faasoa atu ai foi i le vaega lea lea ua saunoa ai foi le toeaina o Vaipua. Ie. Manatua e i ai le tala foi lea ou te le o maua aua o lea ua fesili e i ai le vaega lea na mai muamua pei o le vaega pito sili lea ona lauiloa o le polokalama. Lea sa faamatala e Vaipua le mafuaaga foi lea na o i ai le vao Fagalele ona o le manao lea o le. Ae o le vaega e i ai le vai eleele lea taua e lutia i Puava ae mapu i Fagalele. Ou te le iloa la pe tutusa le Fagalele na ma le Fagalele lea lea aumai ai aua le isi foi lena eleele lea e taua ai ia le vaega lea. Ia. Lona lua, ia, o le tala lea i le tali i lagi se vai o Aopo. Ia pea o tala nei sa aumai ai aso ia i aoga, faamatalaina pea le tulaga mafatia o lea nuu ona o le leai o se suavai. Pei lava o le faalagolagomaga ma le faamoemoega o nei nuu o se timu. Timu a oo la la ina timu pei o le fiafiaga lea o ia afioaga o le a maua mai le suavai. Pei e foliga mai o le a tali ai ni vai ma maua ai ni vai e taumamafa ai lea foi ua leai ma le isi upu lea ua maosalu le lautaamua a Opo. Pei o mea ia e mafua ai ona o le taliga o le vai. Ae o le fesili la a le toeaina o Vaipua, le mafuaaga. Ia o si ou na tama'i loa i ai i lea vaega na mafua mai ona o talitaliga o le vai o Aopo pe a oo ina maua timuga. Lea e faapea mai ai le upu ua e tali lava i lagi le vai o Aopo seiloga e maua ni timuga, ia ona maua lea o se suavai. Ae pei foi o le isi vaega taua lea i le polokalama foi i le tatou faasoa. Aua o le tele foi lava o le iloa ma le mafaufau o isi tagata, pei e taua lona faaaogaina. Iloa lona faaaogaina i le faaaogaina i aoaoga, ia po o le faaaogaina foi i le lauga. Nai lo le iloa o le mafuaaga, pei ua sailiili isi le mafuaaga. Ua i ai le upu faapea, ia tautala le tagata a ia iloa le mea e mafua mai ai le upu. A o le isi foi faataua, e sili atu ona iloa o le faaaogaina, nai lo le iloa o le mafuaaga na tupu ai. Faafetai mo lou avanoa. Faafetai. Malo. Faafetai mo lou sao. Ia, alofa tele atu, manuia le afiafi. Ia, leai se tatou valaau i lenei taimi, outou toeaiina, lava ma le faaaloalo. Ua e fai mai, o au ia o le o ia le vao i Fagalele ou te faatali au ia Seao, o Seao e tatau ona aumaia ia le toe faamanatu maia le atoaga ma le mafuaaga lea pei ona manao ai le toeaina, aua o le mea tau ia. A o le mea lea i le vai o Aopo, ia, e i ai le piitaga o le toeaina o Saleaulaoa foi lea o Lofipo i i le vaega lea, aua leaga o le sao lea, lea foi taua e Vaipua. A faapea o le tala faa-Samoa, ia, le tala lena o le mau lena la i ai, na folafola i ai e Tagaloaalagi ia meaalofa nei e lua po o fea e mananao ai Aopo. Na fai mai lea o le tala o le tali i lagi le vai o Aopo, ona ua filifili Aopo i le lei, ae le filifili i le vai. Ia ona fai mai loa lea o Tagaloa, ia la ave la le vai o i le aiga o lou toalua. Ia, O lea lava e fai lava lau tala ou te ofo au i lenei Atua o Tagaloa ma le fai faapea o ana mea. Ke le o manino foi la, manaia foi la le tali pe a faailoa mai e Saleau, po o le a le ituaiga vai lea. Aua leaga o la e i ai le malae o le vai tuutuu, mamalu, o le mamalu o le nuu. Ia, ae atonu foi o i ai se vai lava, vai, suavai, na avatu i ai e le Tagaloa. A o moa opo, na faauiga i le isi vaaiga lea na pei na aumai e le tootoo lea na i ai nei, i lau tilotilo, tatau foi ona tilotilo mai i le isi itu. O le natura o le saofaiga, o le mea o lo o taoto ai le afioaga lea se i tulou, e i totonu o le togavao i uta, o le nuu a uta, e le latalata i le sami e maua ai ni tufu ma ni mea faapena. Ia, ou te le iloa foi la pe i ai ni vailepa po o ni vai tafe i ina i ia afioaga. Ae o le natura ona e tu i uta, o le nuu a uta, e faigata ona maua ni tufu e maua ai se suavai. Na pau lava la lea o le faamoemoe, o le faatali i le timu. Ia, o itu na e lua ou te tilotilo au ia i ai i le mafuaaga o le upu, ona o le nuu e nofo i uta. Ia, faatali loa la i le timu ia le latou suavai. A oo mai i le taimi nei, ia, ua le toe i ai ni laukaamu, ua laukaamu i le tane, i le tane tele lava, ua uma ona fai alavai faaneia po, e apo ai le suavai mai le timu. Ia, e pai o lau lea tilotilo i mataupu ia, a o lona faaaogaina i lau tilotilo i ai, ua tali i lagi le vai o Aopo. O se mea na tatau ona e maua i te saogalemu ai ma e saoloto ai, a o lea ua e falolo i ai ona ua e le faaaogaina le avanoa lelei na avatu. Atonu o lau tilotilo atu lea, le ala lea o le ao e tali i lagi, ona fai mai na folafola muamua. Ae a tuu lava i le fea sao, i uiga faalenatura, ia, ona o le afioaga sa i uta, sa faigata, o aso nei, ia, ua le o toe faigata ua pei o le o a le a igoa le o a paipa la ua i ai i le taimi nei. Ia, o lau lea faasoa atu e uiga i upu ia. Ia lelei. Ia, o lea ua i ai tatou valaau. Manaia. Ia, o lea ua toe pe mai. Ia. Talofa le isi tatou valaau. Ma soifua lau fetalaiga. Ia, soifua manuia. O ai le saunoa faamolemole? O Leo. Ia, Leo, ia, ua maua lou avanoa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo soifua. Faafetai foi i le polokalame matagofie i lenei afiafi. Ia lelei. O, ia, e sao ai Tui Pea. Aua e pei o mea ia o mea, o lea e i i tatou i Falealupo le mea lea o Puava ma Fagalele. Ia. A o le mea lea i i Aopo, ia, o le tala masani, e pei o le tala foi lele ua mele le toelau, na o ni afuga mele le toelau. Ia. E tutusa lelei lava upu ia. Mea ia na mananao ai le nuu o le papa. Po o le mea na fai atu i ai, po o le vai, po o le... Ia, ae mananao i ai. Lea la na mafua ai ona faatalitali seiloga e tinu, o le finagalo o le Alii, a feigu o feigu, a leai, ia ua matelaina foi. Ona ua sese o le latou faaiuga. Ae, aua o i, o i foi lea na o atu nei le tama foi lea o mai tua foi lele i ai le laukaamu lea faapea le finau ai tua o le laukaamu kafea o le laukaamu e maua ia latou Lotofaga. Ia. O i ina lea, le laukaamu lena lea na o atu ma le tama lea. O atu e ta mai se vaa foi lele na o ta mai ia tatou i o. Lea e i ai faalupega o le nuu lea o le vaa taumualasi. O le laukaamu lea na tali ai le vai, fai ai le ava i i le, pake le ava i i le nuu lea. Lea na tiai lea e le tama lea. E faapea mai le isi tagata lea na faapulou au i le laukaamu. E o atu la tagata e sue mai. A ua o lea na o atu fai le ava i i, ona faaaoga loa lea o le laukaamu lea e tali le vai. Ae na ona palu le ava, ona tiai lea e le tama o le laukaamu toe tafea mai lava tafea mai i le mea lea. Na o atu gata e sue mai tama. A ua atu ua le ua toe le laukaamu. Lea na omai fai ia Malietoa, ua leai, ua le maua mai ia le tama ma, ae na o le laukaamu lea na pulou ai. Lea faapea, na faapea ai foi lea o le Malietoa ua maua le igoa o lau toga. o le lau kaamu kafea. Ia aua e tasi lena tala. Malu, malu. O i ngā o i ngā lea pei e mafua le upu lea o le tali i lagi le vai o Aopo. Ia ona o le mea foi le pei pei o se faamalaiaga. Te ua latou le talia le mea lelei. A ua latou filifilia le mea le lelei. O le mea lea masani ona ou fai soo ai ia Asiata i le mea lea o le mea o le alagaupu. E tatau ona iloa le mea na mafua ai. Ona o le faaaogasese o le leaga ua ese foi le taimi nei o lea ua fai mai tatou, ia aua le faaaoga fua le mea na maua ai le ae a o le aoga. Ua toe tele upu pei o le upu faatulou. O lea e i ai le upu foi lea na faatulou e le tama foi lea na mafua ai le upu lea tulou. E i ai le upu foi lea a fai, fai ia mafai. Ae pei ua fai mai tatou, leai, o na e manaia le faaaogaina o le upu taatia ia le mea na mafua ai. Ia, ou te tau le talia ai au lena mea. Ona o le, tusa o lea tatou te iloa le mea e le lelei. Ia, a faafesili mai la tamaiti foi e faamatala atu, ona faamatala atu lea o le mea na mafua ai, ae tatau ona toe faapea mai, oi, e tatau la ona faaaoga pea i alagaupu le mea lena. E pei o so'u lea vaivaiga, ou te le talia le mea, e tatau ona iloa le mea na maua ai le alagaupu. Ae tasi o le mea, o lenei foi vaitau, ma le talatala fou lea o i ai, o le matua tele o alagaupu, ma mea o upu faaopoopo. A ua le iloa le mea na maua ai. A o so'u lea lagona i le mea lea, e tatau lava ona iloa le mafuaaga o le upu. E manaia foi, e le galo ia ita foi lele le alagaupu, pe a iloa le mea na mafua ai. E pei e i ai le alagaupu foi lele ua sausaufia lele le manu na i Ukufia. Ae sao ai Vaipuaa, aua e tele ia o foi le e tala eseese le atunuu i mea na mafua ai alagaupu ma mea na maua ai. A o le mea e lua pe tolu i ai ia manatu foi e malosi ai ma sao ai le talitonuga i le mea sao. Ua ia leai se molimau e le faamaonia. Ia, o lau lea piipii le mau. O se tasi lea toeaina taua tele sa faia le mea lea, o Seiuli. Lea i ai le upu nei, e masani le ia, o si au lea piipii le mau, e masani ai tele Seiuli. A ia o fai-i-lagi le. Ioe. O au ua leva ona ou faia le mea lea, sa i le taimi o Silao. Ia, sa ou faasoa atu ai i le tele o po, a o le valuapo sa fai e Silao le mea lea i le Ia, ae o sa faasoa lea, manuia tele le polokalame. Faafetai. Faafetai mo lou sao, manuia tele le afiafi. Le isi tatou valaau, talofa. Talofa tatou valaau. Ia, talofa tasi, talofa lua, fa soifua. Ia, ona o lea ua pe mai le tatou valaau ua le laloga mai lou leo. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, e pei ona faafesili i le mau lea faa-Falealupo, ia, e le toe, e le o toe pogisa Samoa i lena tala. E la e foi silafia e le fetalaiga ia Alofipo, sa ma talanoa ai foi i le isi aso i le polokalame. Na o maua foi sa ma talanoa ai foi i le polokalame i le tala lea, i le oia o le vao i Fagalele. Ia, o Fagalele lava le tasi lea e talanoa ai. Lea e lutia i Puava ae mapu i Fagalele, aua tusa e tau le faga lea o le faga o Moso. Le faga lea i Fagalele, o i e nofo ai le tamaloa Moso e oo mai i le aso. O ai foi le tagata e alu atu i o i le nuu, ia ae soona fai se mea tuaolo taataa i le faga o le tamaloa po o se le a lava se mea e tau atu ai, ia e soona fai loa e se isi, ia e lavea ai i ina. O le faga la lea sa nofo ai Moso. Ae peitai ia o le la palopaloga lea ma le Tuimanua, lea na ala ai ona malaga i o i Manua le tamaloa. Na alu atu la Moso o le aave mai tala o le teine o Sina e faapea le tala o le alo o le Tuimanua. Ia, e i ai le tala e fai ai i le maota lea o le a foi, o le Tuimanua e faapea e tasi le faitotoa e ulu atu ai, e ulu mai ai foi i fafo. E i ai la le solo e fai le solo fai i le faitotoatasi o le Tuimanua e faapea, aua o le faitotoa tonu lava lea e moe ai le tulafale a le tamaloa e vaai ona fili. Ia ae manatua foi o le tamaloa o moso e mafai ona liu a foi, liu loi toe liu tino tele. Na oso loa le tamaloa i lona vaa foi na le vaa niu foi ngane. Ia, ona aloalo loa le i manua, alu atu loa le tamaloa, ia, alu atu lava faatulou i luga o le, i luga o le a foi, o le tamaloa lea o le polo lea e vaaia le ia fili o le Tuimanua. Ia, o le alu atu loa lea o le tamaloa i totonu, ia o mea foi ia faafeusuaiga, vaeatu foi le, ia le maimoa faafogafoga a Samoa. O i la na uma loa sau loa i fafo, ia moso lagi loa lana solo e faapea. Ia, e agi malu le matagi o moso te moe fafagu foi ia le polo. Le si ua moulie pe ua laolao le vasa ia Upolu, o le a tulei le fua moso auā ua lava le oso. Ia, e tele foi na faaaoga e tulafale ia lena foi lagilagi solo. Ia, ona fai mai loa lea o moso, o le a ou foi. Ae i ai se taimi ona e alu atu lea. Ae fai mai foi Tuimanua, ia ua lelei. Saili ifo sau ava pe au alu atu. Ia, alu atu loa la ia lea o moso, ua taunuu i lona faga i Fagalele. Ia, alu ifo loa le tamaloa ua ta ifo ai pau lea ma le ifilele. Faatoa tatuu lea i lalo o laau o le faga o le tamaloa o Fagalele. O i na maua ai le upu, ua oia le vao i Fagalele. Ona o lea faatoa tatuu lea i lalo o laau o le vao i Fagalele. Ia po o le faga o le tamaloa i Fagalele. E tatali ai le manao o le Tuimanua. Ia e alu atu le Tuimanua, ia e alu atu ae alu ifo i ai le pau ma le ifilele a le tamaloa o moso. Ia o le uiga tonu la na o le upu ua oia le vao i Fagalele, ona ua tatuu i lalo ia laau ia o le vao i Fagalele, le faga o le tamaloa i Fagalele. Ia o so'u vaivaiga na e le fai ai. Ia mau foi a le atunuu, ia a o se mau na lea ou te nofo mau i le ava tele ma le faaaloalo. Ia a o talitali ai foi se isi tatou valaau. Kau foi ko pi aku a au le avatua le ala ka upu lea. Ie. Afai ko pia e foi ka ko maka upu. Le ala foi lea o lou fai atu o le a maua ia te ao le kogo o au mea kau fale alupo mea ia. I le kusi a le faleula o loo faamau ai ia alagaupu ia. A o loo faamau i lalo o suafa o Seumanutafa Nuumau ma Kaii Malele. O suafa ia o toeaiina na ou vaai i ai i le faleula ou matutua lava toeaiina ailoga o toe soifua mai se isi i nei taimi. Malie. Seumanutafa Nuumau ma Kaii Malele. E faapea le mau o toeaiina, o le faga lea i Fagalele, e le va o Aopo ma Papa, Papa i Sakaua. Faga lea. O le faga lea na fai ai le sa o le nuu, sa se laau na ta. Ae i ai le tama o le nuu e le i nofo ai i na alu atu, ua alu atu e sue se e sona aiga ua le maua. Ona alu loa lea i uta, sau loa lea i le faga lea ua ta ai lona fale, ua ta laau ae fai ai lona fale. Ua kei le nuu le aumai o tala i le matautia o le fale lea i uta i Fagalele, i le faga lea. Omai loa le nuu e saili po o ai, ae omai le nuu, ia o le tama lea e igoa ia Faga. O ia Lupo, o le tama e igoa ia Lupo. Lea ua fau lona fale i le nuu tuafua lea po o le faga lea i Fagalele. Faapea loa lea o maua le nuu, a, e i ai lava le igoa o le ogaeleele lea sa i ai. A o i faatoa maua ai le igoa o le nuu o Falealupo. O le mau lea a toeaiina ia o Seumanutafa Nuumau ma Kaii Malele. Faatoa maua i i le igoa o Falealupo i le fale lea o Lupo. O Lupo e ona le fale, ma o le uluai fale lea na fai i le va o Fagalele, i le faga i Fagalele, maua ai loa le igoa lea o le fale o Lupo, maua ai le igoa o Falealupo. Ae maua ai ma le upu lea, ua oia le va o Fagalele. O le tasi mau o le mau faamanua. E faapea le mau faamanua, O alu atu le malaga a Malietoa malaga au malaga. E asiasi atu i si ona aiga i na i Manua i Tuimanua. Ona faatonu lea e le Tuimanua lona nuu. E o e aki mai le ava la e tu i le mauga. Le ava na faapea e feai. A e fai ai so la alofi ma Malietoa. O nisi i Fagalele, i le faga i Fagalele. E pue mai ni moa pepeki, e fai ai se la taligasua ma Malietoa. Ona faapena lea na fai. Ua o le nuu aki le ava i luga o le mauga. Na e maua ai le ala ngā upu. Ua peia le taualuga manu. Ae o isi fai mai moa i le lafumoā a le Tuimanua i le faga le Fagalele. Maua ai ngā ma le isi ala ngā upu. Ua o ia le vao i Fagalele. O ka kū whaakasi le o ala ngā upu ngā lua maua ai le ala ngā upu. Ua peia le taualuga manua. Ua o ia foi le vao i Fagalele. O kasi ngā mau, fai mai le mau whaamanua. O le mea lea ngā lainga maua le ingoa Samoa. Ona o le lafumoā o le Tuimanua lea na fai le vao i Fagalele. Ia, e le kaleaga e le isi whinga, a o le mau lea whaamangua o la e pusia i lalo o le kusi. A le toeaina lea na avea ma o ai foi o le tootoo lea sa avea ma Komesina oi ma Pelesitena o le Malo o Amerika. Le alii foi ngā o ai foi o o Pelesitena po o le a le tau o le tamaloa lea e pule i Amerika Samoa. Ko Vana. O fofo. Leai o ai foi. O le Pelesitena o Le ko maliu atu nei. Sugia pe lea. Ngā, tau ese. Tau ese Sugia. O le tusi a tau ese Sugia. Le i ai le mau lea whaamangua. Fai mai o le lafumoā lea a le Tuimanua. Lea na maua ai le ingoa o Samoa. Ia, na ese foi le mau a tatou ia o Samoa alu le fai mai na maua ai le ingoa o Samoa, e le o le Samoa a le Tuimanua. Ia, o le o ia le vao i Fagalele. E faapea le mau eseese mea ia e lua. Pule, Seao? Ia. E ese lava le mea e tau o Fagalele. Ia. Le i ai le upu foi lea, lukia i Puava, ae mapu i Fagalele. Ia. O le ava nga e fai mai, sea, sea se vaa ae sao ai. Ia. Ona o le sou. A sao loa le vaa, maua le ogasami lea i uka i Fagalele. O le ogasami la ngā le mafua ai le ola ngā upu. Ua lukia i Puava, ae mapu pe koa i Fagalele. Malie. Pei la e ese le ia le ala ngā upu ngā, ese le vao le faga le i Fagalele. Ia, o le mau ngā toeaiina ia o Seumanukafa Nuumau. Ia. Ia, ma Kaʻiʻi ma Lele. Ia, agaga avatu faapena. Ia, o fea o i ai le sao. Ia, Ia. faatogitogi folau pea le tatou polokalame. Po o fea o i ai le finagalo o le atunuu, aua o mea lava nei e tatau lava ona faamaonia e latou e ona afioaga ma alaalafaga. Ia. Ia, o le faasoa atu lea ma le agaga faaaloalo. No. Malo. Fetalai. No, lau fetalai, nei afiafi, toeaina matua. Ia, se kako aku le kako valaau lea ua sau. A ia. Talofa tatou valaau. Malo le soifua. Ia, malo le soifua manuia. O ai le Alo, saunoa? Fuataga. Oi. Oi, soifua manuia. Malo le. Ko lua sosola atu ai ngā. Lua fai mea mai i ngā o le kangaroo alii e ki ai ki uia. Malo le soifua. Malo, malo lagi e ma. Ona o le ua uke nei le koe. E manatua le polokalame lenei aso i ai a faamata mea foi o alagaupu faa-Samoa i le leitio. E le o logo na amata. Malie. O logo na amata mea i le 531. A le toalua lea na faia le mea lea o alagaupu i le tatou leitio o Tua o Pepe ma Muliaumalu. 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 Nga Muliaumalu enge. Ia. A la ua la nga sa amata le tatou mea lea o alagaupu i le leitio. O le mea malie vaeane le faafofogaaga a Samoa, e fai atu si ou manatu i lo la i le la alagaupu, ae faasa ai au ma tama i le leitio. Ae mafua, e faigofie lava, ae go le feseta'i lava o le soifuaga. O le puavela, ae fai mai tama o le maufata. Ai. Ma le maualuga, oi ma le ulu. O le ulu ae ulu e kasi, e kasi le ulu, ae fai mai le tama ua i ai ma le maualuga. Ia o lo kei kala taofi na kau ka na ave sao a i ai pei o upu o le atunuu e aumai lou finagalo e tusa o le mataupu. Ou fai atu loa lea, o le puaavela, o le manu ua faavela po ua faavai. O le tasi lena upu e ave i ai pe a fai le suavai, o le manu ua faavai. Po o le a lava la le manu amata mai le lafu i lalo seia oo i le manu faka, ia e ese la lona tauga o le manu ua faavai ua uma ona faavela. Ae faamolemole, o le manu faka ia o le manu faka o le manu ua faka, ona ua kelekele. Ia, ma le ulu. Faamolemole le o se maualuga le ulu e kasi o le ulu e kasi o le o le a o le katoa. Oi sole, e toa tamai ai tama faasa au ma le leitio. Tama lea o sau, sau lea siufanua. Fai vile atu la o tiute sau, ae fai mai, kolo, faasa oe toeaiina i fai mai aua te avatua i luga o le ea. Ou fai atu, ia e leai se mea o i ai. E sili lava le tuusao i le auga, ona maua ai lea o le tali ou vili loa ia ia. O ngā o ngā ia e faapupuu faapena tala. A sau ai le tatou polokalame, aua o le polokalame amata lena, o alagā upu. O le ia na sosoo mai ai loa lea ma le ua leva ona lea mea nga la na nga nga laina sui e ai foi e tua o le igoa o le o le polokalame aoao malu ma gogi o le lolo. Ia ina ia faigofie i tagata foi mo lo latou finagalo. E malie tele le mea lea e tala i ai Vaipua i toeaiina ia. Aua o ke ioe le igoa, o ke ioe i le lafu i le finagalo o ai le alii lea, le ao. O le uiga Seao. Seao. Lukia i Puava ae mapu i Fagalele. O le matafaga lea o Fagalele ma le mea lea sa e taua o le o le faga o Moso. Ia na ona ou faapena atu, leaga o lea e feteenai, leaga o le o a foi. O le mea lea e fetalai ai Vaipua, o tama la laueleele o Seumautafa ma ia e feteenai foi o latou finagalo a o latou o tagata o le nuu. Ae ioe lou taofi i le finagalo lea, o le faga ia, lukia i Puava ae mapu i Fagalele, ae afaina i tai i le i le sou lea o le o le a foi o le o le ava lea. Ae faapea la e te taia ae tafea, o i ngā tonu a e ke a e ora o i ngā e maua ai oe. Fagalele. O le o le o le ia vaega lea o le matafaga po o le vaega lea o le o le eleele e ke mapu i ai pe afai e ke sao mai o i le a foi i le i le la'i lea e tau o le la'i o o Puava. Puava. Io le la'i o Puava. Ia o ngā foi mea pe a tilotilo i ai. Ia masalo leaga o lo outou afioaga Lofipo ma Puipea. A o le mea foi e ese le malie, ua foi e maua ai le masima i tai o i luga atu o Tugamau foi e tifa mai loa i lalo. O le ala la lena o le tigaina o ai foi o o Sinu'u o Falealupo i le afa. Ia ua foi pei e tifa mai i lalo mai luga i o i le mea la e i ai le masima ma o la'u lea mau. Ou te ioe i le finagalo ai foi o leaga o le mea tonu lena lea na tau lukia i Puava ae mapu i Fagalele, o le faga lea o le tagata lea o Moso. Ia lea sa tau o Fagalele, pei a o i ina le mea sa ia ae eseese lava finagalo e faigata foi le mau la e fetalai i ai Vaipua, leaga o a o Seumanukafa ma laua ia. O Falealupo au iuli foi. Ia, e te ua fekenga'i, fekenga'i e pe ia lakou a le mea ai lo ngā pia ka ua na ka ua ko ia a. Tai, tai mo lou finagalo. Fa so aku makau. Ia, Ai faafetai. sao a oe ave kui pea. Wanga muamua Malo. ko o sofa ia le lua polokalame ko lea o le a foi o le la o le a foi le lua alaga o kusi. Ia, o le kofa ma le sina. Ngā, ia ma kano ngā te tiripia. O fesili ta o fai mo le leikio mo ia ma lau kama. Ia, O fea se manga malo. singa whawhalewale o e se kofa. Ia, o mea a sa kukulunga o le kako leikio. Ia le aua Manaia. lima o le ai anu ai le o afainga sia kako. Ia, Ia e wha Sao lava. Malo lava le kauini. Malo le kauakai. Tai. Ia wha lava le whiangai o le kuo kako polokalame. Ia malo hoi sao ma la polokalame mo lo o foi o pinga ngalo. Ia o ngai Tai lava. sanga ngā o le mele nga whakala ia kua kula whale le ka ia e sa o kasilea ha tangaka masangi a runga o le kio. E sa ua o le kula whale e palauli ia. Ai sa ua ia o ia o leo. Ai tini mai na lopo ta nige ne e mini mai ai. O le manga mako mafuka ma le kula whale le runga o le kio kere o polokalame. Tai. O le tangata ko ia o upu ia e. Kau pa sala pe se palauli ia ia e. O longa ingoa sa o e runga o le kio o leo. Ia, alo faku leo, a o e whaafonga mai. Ia, alo faku, manguia le ange a fiafi, ia whapea foe ari no kusa. Tai. I te kako polokalame, ia, a o ngā o ngā i mea ngā kuku. Tai fokanga. O e whaamanga kuaku alanga o 25 kausaga o sia kako mei. Ia, manguia la fiafi. Tai lava, te matua. Ia, faafetai. Ia, soifua. Tai futaga. Ia, talofa le si tatou valaau. Alofa. Ia, soifua manuia, o ai le saunoa. Tuiavii. Ia, maua loa avanoa Tuiavii. Talofa Tatou Tuiavii. polokalame nei afiafi. Ai lava lao. Ia. O ke fia kalango i Puava. Puava Ia. Mapuifagalele. O Puava o le ava ngā le papa ma tātou. So ma le kolokolo ngā Mapuifagalele. Ia. A lutia e Puava. E te afa, ngā sao le Fagalele. E le sao Fagalele, o e lutia e Puava. O e whawhainga i le ava le i Puava. Le ava nā le i lalo i le i ngā maopapa mo vai mo i muli. Ia. E le ava nā tau Puava. Le se u malau i ngā kare kaea. Ia, o le mea nā le tupu a lutia i Puava te Mapuifagalele. O le, e, pe whai nau whatu le si pō whaamalemole, whaafonga le atunuu, aemaise le polokalame. O e mau wha vaivai muli. Pe o le tala ia ma tia whaatulou. Sama na whanau. Ie. Lu, sa nofo le mauga ngā ta o fia talinga, talinga fia longo le mauga e matautia. Mauga ngā ta tau e tau le mauga o matautia. O ina le whai le ana o muri sa whalongo i lo tina, lo koe mada o whamata. O le tala e ana whanua, ma lana tama. Ana tama lana whanua, nā sa nofo le mauga ngā. O le mafua le upu le o lutia. O e, ma, o le mau, o, o talinga e sia longo le mauga e matautia. O le mauga ngā e matautia sa nofo i. Tama le ana whanua, nā mafua mai, sa ua o tangata. Nā mo ai upu, nā, nā langolongo ai, tala ia, le mauga e matautia sa la whai. Pe o upu wa Samoa, nā mo uma me wa Samoa. O i ngā la le whapea mafua ai le upu. Ia, Fagalele, o ia le mafuaaga, e pe ia le taualuga o manua. Ae o ia i le vao i Fagalele. O le tala faatusitusi. Ia faafeagai mea ia e lua le afaina o Sui Manua i le taualuga o lona fale. Ae o ia i le vao i Fagalele o upu faafetau. Pei o le na tala e tala a lou matua sa faamatala o tala i titi te faalogologo. Ia ua 86 nei ou tausaga. A te manatua ma mafaufau i mea faa-Samoa ia. E, faafetai. Le lipoti faamolemole sa. Tai mo lou sao Tuiavii. Ia. Tai Tuiavii. Tele atu. Malo faafetai. Tau faasa mai na. Ia, mai tua. ia malie faamagalo au. Ia. E le uma laga o au Samoa toe faasa. Au te fia vili atu a fai nei manatu ma lou faaaloalo lava. Ia. Faafetai. Faafetai Tuivi. Soifua ia. Talofa le si tatou valaau. Malo le soifua. Ia, taualuga e lau fetalaiga tatou polokalame i lenei afiafi. O ai le saunoa? Ia, o lea ua toe maua atu le avanoa i le valaau lea na valaau atu muamua. Ia. Ae faamolemole, o lea ua maua le avanoa e ona o lou faafetai, o le faafetai i le tofa ia Vaipua. Aua o le mea, o lau faalogologo i polokalame nei po uma, o te taua ia te au le maua o le mea fou. O i ai la nai vaega ia ua taua mai fua i mea ia e lua, pei o lea ua tau feteenai ai mau. Ae ona o le taua ia te au, o se mea fou i lau faalogologo. A o lea la ou te faatalitali se faasoa a le polokalame, aua la e le i ai se ua tali ia Vaipua, e uiga i mau ia faamolemole, ae le i faaiuina le tatou polokalame ma lou faaaloalo lava, faafetai. Faafetai. Ia, faafetai mo lou avanoa i lenei afiafi. Ia, pei lava ona tafai atu, e mau eseese le atunuu, pei foi o le mea na fetalai ai foi ia le toeaina foi o Vaipua. Ia, e pei foi o le mafuaaga o si o matou nuu, ia, e ese foi le mafuaaga o le matou nuu, mafuaaga o le igoa o le matou nuu lea ou te iloa. Aua o le pa tama o tautunu pei na mafua ai. Ia, ae mau eseese le atunuu, ia, e faapena lava ia faatofalaiga a Samoa. Ia, e pei foi o le mea lea na tau fesili mai ai le toeaina, ia, i lenei afiafi. Ia, ae tuu atu ia ia te outou toeaina, pe i ai ni mea e fia saunoa ai, ia, ma faauma ai le tatou polokalame, aua o lea o le a afa foi le itula e 8. Leai o le Oi, le itula e 9. Masalo pe ao, masalo pe ao tau pau le sa faasoa mai. Ia. O lea e fesili mai po o le a se mau o le polokalame. E leai, o le polokalame o le Vaofilifili lea e i ai Vaipua ma tatou uma, o lea ua avatu e Vaipua le tali a le Vaofilifili. E leai se isi tali. Leaga o Vaipua e ona upu ia na aumai. Ia lea foi la ua tali atu Vaipua. Lea ua fesoasoani atu ia nei mea nei ua tatou feeseeseai i le vaega lea. Leai o le tali lea a le polokalame. Ma lou faaaloalo lava i le valaau lea na valaau mai nei. E leai o Vaipua lea na aumaia ia mataupu. Ia lea foi ua toe tali Vaipua lea ua fesoasoani atu ia se Ao o le Malo ma avatu foi so maua manatu ma tofa matua ia Tuipea. E si vaega lea leaga lea ua kei lou faalogo atu mai po o le a se tali a le polokalame. Ia a tali foi le polokalame o lea ua tali Vaipua. O Vaipua ia o le polokalame o le Vaofilifili ma lou faaaloalo. Masalo ai po o le susuga ia Taupau lea na valaau mai. Ia lelei. Ia, lafo atu ia e foiga matua leaga lea na amata mai le tatou polokalame e faaiu le tatou polokalame lenei afiafi, tapuai atu ma Tuipea. Se Ao o le Malo. Ia, ia lelei. Ia, faafetai Lofo. E le o maua lelei atu le mea lea na fesili ai ia Taupau. Po o le a le uiga o le fesili a le toeaina la ua manaia le tali a Lofo. Po o le a le fesili sao a Taupau se ao. Leai ua fesili mai fai mai o lea ua manaia lou aumaiga o le mataupu. A o la e fesili mai Taupau fai mai po o le a se tali a le polokalame. Ua ou le iloa la. Ia faafetai Lofo. Ia, na e silafia lelei lava o le polokalame o le polokalame a matou faitoafa. O le a lava le mea e fetalai ai se isi o le polokalame, o matou uma lava lena. E le faapea a fetalai ia Lofo, ia ona faapea lea o le finagalo o Lofo. Leai, o le a avatu lava e Lofo, po o Tuipea, po o Seao, po o au le mataupu, toe avatu ma le tali. Ia, o le tali uma lava lena a le tatou polokalame. Mea lea e faamalulu atu ai si ou tama, ia, Taupau, ia, toa pea le tai. O taua e ta te sootulutulu o le aiga i le tai ma le vaa o Fonoti, ia, o le vaa ta te o uma ai, o le vaa o le tupu. Ia, ae faafetai, malo le atunuu faatoa, faafetai. Pei ona matou fai atu ma le agaga faaaloalo, o le tatou atunuu e talalasi. Ma e moni lelei se tasi taofi lea na aumai. Ia iloa le mafuaaga, aua a iloa le mafuaaga e leaga, aua le faaaogaina. O lea foi sa tulalo mai Alofipo i le finagalo o le Faatonu ma le Faletua ma le Pulega i alagaupu ia sa tatou oo i ai i aso ia, faalava le amoa, gaumaki vailoa ma isi mau alagaupu, e le ni alagaupu lelei. Lea foi la ua tatou faatuatuanai ese, ae mafai ona faaaoga i le uiga lelei pe a aua le taua suafa. O lea ua faalava le saunoaga i lau susuga. Ua, e manaia ia. Ua faalava le tanoa i lau afioga. Ia, ua gaumaki tuamaota o aiga nei, ua le toaga. Pe a tatou faaaogaina i uiga lelei ma upu lelei, e tapeleni ai ia uiga o upu na e faaletonu e oo foi i le mauga o Matautia. Ia, ae faafetai Samoa i lo outou lagolago mai i le tatou polokalame. E le o ia matou se tonu o le aganuu, ae faalagolago i la outou faasoa faatamalii ma la outou tuualalo faafaleupolu. Ia, e matagofie ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, fai ia lou leo ma fofoga taumomoli o le tatou polokalame. Matou te momoli atu ai le agaga faafetai tele. Faafetai i la outou faasoa, faafetai, faafetai i lo outou lagolago mai, e matagofie ai le tatou polokalame. Afai foi tou te le lagolago mai ma le aumai ni outou finagalo, ia e le manaia foi le tatou polokalame. A o le tatou polokalame, o le agaga maualuga ia i matou, o le tatou polokalame fai faatasi. Aumai avatu, o fea tonu e lilifa i ai, ia fai lena mo tatou. Ia pei o le matou upu faafetai lea. E le asa lava se faiva ma se maumau. O le a foi sa outou faafofoga i se leo o le polokalame ua paulua po ua le tautamalii i la outou faafofoga, matou te matua atu i ina. Matou te faalagolago atu i ina, o la outou tofa paia, ia e magalo ai le polokalame. Ae talosia i le alofa o le Atua, ia avatu lo outou soifua ma so matou ola, tatou te aulia ai lena vaiaso fou pe a aulia, toe faaauau ai le tatou polokalame. A lenei afiafi, ia afai e fai ko ia se malologa, ia faamalumalu aao o le tatou Alii. Maua se malologa filemu, alafai i le taeao, viia le tatou Matai. Manuia tiute ma feau o totoe lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia. Ia soifua ia. Ia, soifua ia o tou toeaiina, tala soifua i le alofa o le Atua, molimoli atu lo outou soifua ma lou ola, tatou polokalame o lumanai nei, ia ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia, ia outou o toeaiina, manuia tele ia faigamalologa o lenei afiafi, ia faia soifua. Soifua Vaipoa. Ia, soifua. Ia, soifua ia.